inspiratsioon, ma arvan, et üsna klišeelik, aga ikkagi tuleb igalt poolt, kus ma midagi kuulen või näen. Et see võib olla looduses jalutades või mingi möödasõitev auto või mingi, ma ei tea, üks päev alustasin mingit loo tegemist sellest, et nägin ühe tuttava mingit jaanipäeva videot, kus lõke praksus ja see lõke praksus mingisuguses rütmis. Ma jooksin kohe siia alla, tõmmasin selle story soundi omale arvutisse ja sealt läksin edasi. Et see, noh, täiesti erinevaid momente, aga noh, loomulikult modular inspireerib tohutult just selline ette arvamatud momendid, mille otsa sa võid nagu takerduda ja et sa teed vigu. Kui sa vigu teed, siis sa ka alati leiad midagi uut. Kui kõik on nagu üliperfekte, nagu meil täna nagu nii on juba. Muusikas selline üle photoshopimine on täiesti tavaline, et ma kujutan ette, et mõned väidavad, et selline rockmuss on kuskile nagu, noh, ei soundi enam nii võibolla ägedalt kui vanasti või ma ei tea, et siis võibolla see on lihtsalt see, et kõiki triggerdatakse, kõik trumme triggerdatakse, kõik on nii paigas, et tegelikult selline natukene sahisevad, kahisevad, selline natuke vigas soundi, see on see, mis kuidagi mulle endale vähemalt nagu kuidagi mõjub. Samas selline kontrollitud kaos mulle ikkagi meeldib kogu aeg, et kontrollitud kaos siis mingisugune sagedustes või mingi, noh, loomulikult klassikaliselt võib alati läheneda, võtad korgi M1 soundi, eks ole klaveri ja mängid sellega midagi. Või Juno, mingi pad või mingi muugi bass, eks ole, noh, kuulsad soundid, Rhodes, vocoderi, mingi string machine, eks ole, et kõikiline on mingi oma selline karakter, eks ole, aga iga nagu aparaadi kuidagi see nägu, kuidas sind on pandud, kus play nupp asub, kus sul mingid padid on, kuidas sa seal parasi, kui mingi menüü surfad, kas seal üldse on mingi menüü, kas seal on üldse mingisugune LCD-ekraan, kui suur see on, mis on, kas on värviline, see kõik mõjub nagu tegelikult sellele, mis moodi see järgmise otsuse vastu võtad, et sellepärast ma olengi võibolla hästi selles modulari teemas, nagu kuna siin ei ole väga mingisuguseid, mul on väga üksikud vidinad, kus on siis nagu mingisugune ekraan. Üldjuhul kõik on ainult nupud ja juhtmed, et siis sa kuidagi võtad hoopis teisi otsused vastu, et see iga see faceplate on nagu oma ette mingi artwork ja see sisu ja selline oma ette nagu kunstiteos on iga üks. Et noh, loomulikult osad teevad siin massiliselt ka nagu Topfer või muuga, aga just mulle meeldivad ka need nagu boutique variandid, et need kõik alati inspireerivad tohutult. Ja igal ühel on oma karakter, et see on gift ja siis neid oma vahel kombineerides veel ja oh jumal, see on nagu jää. Egoistlikult kõige uhkem võiks olla see Berton Beatsi esimese nagu perioodi üle, et ma ei tea, kus kohas see energia või selline mõte ja soov ja selline disipliin tuli, aga et see võis olla mingi aasta seal 2010-2009 või sellises nagu vahemikus. Tohutult saatsin igale poole demosid laiali, ma käisin Sonaril, jagasin seal demosid igakord CD-sid veel, eks ole, et too hetk veel kuulati CD-de pealt mussi ja DJ-d mängisid. See periood võibolla on nagu kõige sellisem ägedam, millest nagu järsku täiesti uskumatult, eks ole, olen kuskil Saaremal saunas kadakate vahel ja heliseb telefon, vaatan mingi välisnumber, eks ole, ma ei tea, kas sellel ajal üks mingi skämme ei olnud väga palju, aga igal juhul helistab mingi number, võtan vastu, et tervist, et meie siin Portugalist, et Burakas on siis teema, et vaat sa andsid meile oma demo seal Sonarile, ja Barcelonas, et kuule, et ära nüüd seda demo, või noh, ära neid lugusid, Matt Decent ja Diplole anna, et me tahaks hullult ise su lugused välja anda.
siis ma olin reits, noh, olen kuskil õhtuses kadakate vahel mingisuguse õhtuses Saarema vaibis, ükski lind ei lenda, on ju. Sealt läkski nagu see rong tegelikult veerema, siis ma võtsin seal mingi remixi konkursitest osa, sõlmisin Man Recordingsiga siis plaadi lepingu, mis viis järgmiste remixideni, siis ma vahepeal andsin välja erinevaid remixe Black Butter Recordsis, kus tulid kuulsad Rudimental ja igasugused teisi artiste veel, ma isegi kõiki nimetada. Põhimõtteliselt see avas nagu tohutu uue nagu suuna, et mul oli agentuur Hollandis, ma käisin hästi palju mängimas Euroopas, Hollandis, eriti Prantsusmaal, Saksamaal, et vahepeal see lennujaam oli selline trolli peatus kunagi enne kooli minnes, et see kõik nagu selline lahe aeg ja mingi hetk see, noh, see sound võibolla mingis mõttes ka devalveerus üldiselt, kuigi ta nagu alati tõi midagi uut juurde, sest et see global bass, kui te seda nimetati, siis see kuidagi alati oli uus, sest et ta kasutas mingisuguseid eksootiliste maade rütme. Noh, ma ei tea, Angolast, eks ole, Kuduroad seal, funk, airoka või pailefunk Rio de Janeirost või Brasiiliast, eks ole. Ma olin ka alguses Dubstepist hullult nagu inspireeritud ja võibolla sealt hakkaski see Berton Beatsi üldse see musa nagu suun nagu liikuma, et ma kuidagi viisin nagu kokku need BPM-id, et mul hullult meeldis see Buruakas Om siis teema sound, nemad nagu viljelesid siis sellest nagu kudura rütmi ja segasid seda sellise bassi musaga ja samal ajal tulid välja need kuulsad Benga ja Screami esimesed albumid ja lood. Ja need kuidagi omavahel kuidagi nagu kattusid mingit ühenduskohta ma nägin, sealt hakkas see asi nagu veerema nagu muusikalis mõttes. Antenna of Tallinn oli selle albumi nimi, millest tehti veel eraldi remix album. Mingi hetk ma olin hästi seotud Main Course Recordsiga LA's, kes andsid mu musa välja. Ja sealt ka paar sellist ägedat pommi, et vahepeal avastasin, et mu lugus mängitakse kuskil Tiesto saates ja DJ Chucky, kes on siis nii-öelda Touch House'i mingi põhi tüüp. Valiti mingite nädalate nii-öelda Weaponiks lugu ja mäletab, mis selle nimi oli Bad Boy Drop vist. Siis mingi, et ma hakkasin hästi palju kodumaist mussi miksima just. Ja siis kuidagi see Berton Beatsi asi ka nagu kuidagi enda jaoks nagu ammendas või leidnud seal nagu midagi uut. Võibolla üks moment oli see, et ma olen alati kuulanud hästi palju filmide soundtracke ja sealt ka nagu inspiratsiooni saanud. Siis mul kuidagi nagu mingi ühenduskoht tekis nagu selliste hallimates toonides sükse Nordic Noiri filmi musa ja võibolla sellise pildikeele ja tehno vahel, et kuidagi see nagu oli mingi sellise lahe kombinatsioon ja ma mõtlesin, et võiks nagu ise proovida katsetada, siis ma nagu sukeldusin sinna ja nüüd ma siin nagu olen, et teinud seda nii-öelda sellist nagu uuemat Berton Beatsi soundi, milleks siis võibolla on sellise tehno suunal mingil määral seal nagu liikuv. Sealt on nüüd ilmunud kaks albumit ja ma teengi kolmandat, et mu mõte on nagu teha selles suunas nagu 10 plaati. Loomulikult kõik projektid on oaete ägedad, on see A-rühm, huu, paljud, kus ma olen lihtsalt produtseerinud musa, eks ole, inimestega võibolla mõnda asja isegi miksinud albumeid, näiteks Reket või Klišeerike Max, kellele ma olen produtsinud musa ja kas või Õed ja nimesid on veel, et see iga protsess nagu inspireerib midagi uut tegema ja et muidu jääd nagu toppama kuidagi ja nii on. Mõnus rahulik jalutada. Mingi hetk on siin isegi mingi kitsed ja need rebasid. Päris mõnus.
Muuses siin on jumala palju puravik ka. On sellekene pool segamets. Tegelikult Vabaõhumuuseumi territooriumil ka sitaks seeni. See ei tohi loomulikult midagi korjata. Võtan ikka koeraga kaasa. Teinekord on päris häid foone, mingid laevasaunde. Täna mingi õhkar sabimine. Sõike koer on päris hea. Võtsin selle Tokiosse kaasa igale poole reisidele. See on päris hea. Et siin on hästi lahe nagu aasta ringselt jalutada. Siis näed kogu aeg, kuidas mingi asi muutub. Eks ole. Kevadel on üks vibe. Noh, täna on selline siiludus. On ja. Sügisel on siin äge. Talvel tegelikult on siin päris äge. Aga siin igast mingi, isegi mingi kotka ei näinud siin. Ja mõnus sõike sellise tehnopargi vahel on päris hea siin tegelikult laadida. Mille ma sain aru, et musa on mu põhiasi. Tegelikult ma olen nagu sala ja kogu aeg nagu mõelnud seda, et see on see asi, mis ma nagu tahan teha. Et kuidagi mingisugune ühendus on kogu aeg olnud selle asjaga, mida me täna teen. Et mul just meenus siin üks päev, et ma ossin hullult palju kokku müüdi kuldses börsis neid vanu meloodiaplaate igasuguseid. Plus siis inimestel oli loomulikult nii-öelda Nõukogude Liidu sõprusmaadest, ma ei tea, kurat teab, Kongost ja Kuubalt ja igalt poolt nagu kokku võetud erinevad vinüüle. Et siis, kui ma vanemaks jään, et siis ma olen nagu seal istun vaikselt oma produtsendi toolis ja siis kuulan neid niimoodi läbi, et mida siin nüüd samplid, et siis mul on nagu aega, et ma praegelt nagu vaatan mõned, eks ole, aga siis mul on nagu rohkem aega, siis ma hakkan nagu sellega tegelema. Et ma siin olen ja tegelen nagu sellega, et täitsa selgemaks võibolla sai see jah siis, kui ma haksin plaate ikkagi nagu tõsisemalt mängima ja haksin pidusid korraldama ja ma käisin veel keskkoolis siis. Kindlasti kogu aeg oli see hirm, et äkki peab nüüd midagi mingit tööd ka tegema. Muusiku amet, see ei ole ju töö, eks ole. Selle ei ole ikka. See ei peagi mingit labidat käes hoidma. Tegelikult see on ikka täist bullshit, et see on iga inimese enda valik, mis ta teeb. Ja mul on kindlasti nagu vedanud ka mingis mõttes, et ma olen kokku saanud nii toredate inimestega, kellega ma olen ja kes on mind inspireerinud, hoidnud ja andud mulle neid võimalusi. Aga ma arvan, et see on ka nagu hästi suuresti enda kätte võtmise asi, et analüüsida, ennast dissiplineerida, harjutada, teha seda nagu igapäevaselt ja need asjad hakkavad juhtuma ja tuleb asju lõpetada, et see võibolla on ka selline nagu soovitus, et lugusid peab demodena välja saatma, saatke demosid, et neid edulugusid on palju, et mis kunagi ei tea, kus kohast keegi sul võib vastata. Nooremane endale ma annaks üks soovituse, et ära osta igast suvalist keari kokku. Et see on põhiline. Ennem kui sa nagu midagi ära ostad, et siis mõtle ja uuri ja osta pigem see kallim asi, mis on nii-öelda pikemalt püsiv. Näiteks kas või see sama Accessi Virus DI on. Et vahepeal oli ikka mingid sellised vidined, et seda mul ka ikka vaja proovin. Mingi nädal aega katsetasid ja siis oligi kõik, et neid vigu ei teeks.